Bismillahirrahmanirrahim. Masa mulai baru tengah ayat. Ini fakotil. Walau lapan dua umpama ora ana fadhile Allah Taala alaihi ngatas sira kabeh lan kufar. Sektine anu sira kabeh setan ing setan. Illa qalilan kecuali itu. Faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka wa kharrijul mu'min. Faqatil mongko berjuang sira Muhammad perang. Fi sabilillah ing dalam jalan Allah Taala. La tukallafu ora den pergi sira, ora den peksa sira. Illa nafsaka kecuali ing awak dhewe ira. La tukallafu ora den paksa sira ila nafsaka kecuali awak dhewe ira. Tafsirane fala tahtamma mongko aja susah sira. Fala tahtamma mongko susah sira kita khuluki sebab takhuluke sahabat takhuluke wong akeh munafikin. Angka sing sira. Al makna uti maknane iku ngene qatil walau wahda. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Fa inna kamu wa satamri sira mau ujun iku den janjiano binasi lawan den dulu. Wa kharrijul mu'minin. Wa kharrij lan ngekei semangat sira al mukminin ing sira wong sing iman. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing biro-biro wong sing iman. Atawu ayaku fa ba'sal ladzina kafaru wa huwa asaddu ba'sa wa asaddu tankila. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing biro-biro wong sing iman. Ay khasihim alal qital tegese ngekei semangat sira ing al mukminin alal qital ing atase perang. Waroh hibrum lan ngekei seneng sira hum ing mukmin ing dalam kitab. Asa menawa-menawa sapa Allah Taala iku ayat kufa yen to ngekang sapa Allah Taala. Iku ba'sal ladina kafaru ing siksane wong-wong sing kafir. Ba'sal ladina kafaru ing siksane pira-pira wong sing kafir. Mungkin Allah Taala ngekei perlindungan ning kuwe sangka siksane wong kafir. Apa uti awal asad dulu banget apane bahasan apane. Napa penyiksaane. Apa uti awal asad dulu banget apane bahasan penyiksaane. Bahasa tulan wis banget apane tangkilan. Iya tekse nyiksane tangkilan tadiban. Waktu terangno Nabi Muhammad wajib perang senajan sahabat tidak mengikuti. Jadi andaikan sahabat tidak mengikuti pun Nabi wajib perang. Nah contoh diri. Pakola mongko dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waladzi nafsi biyadihi waladzi dumidat nafsi kang tiawa ing sunu biyadi ana ing kekuasaane Allah. La akhrujanna walau wahdi. La akhrujanna iki bakal metu ing matu perang. Walau wahdi senajan to dhewean. Aku tetap perang senajan to ora melok. Walau wahdi senajan to aku dhewean. Fakor dia bisa ina roh juga nilai bersih. Fakor jamu komia sopo nabi bisa ina kalong 70 apa nih roh juga penunggang kuda nih. Ila bersih sugro maring perang badar ini sugro. Yang akhirnya kayak itu perang. Fakar kamu pengeker sopo Allah Taala dasar kufar ini penyiksaan yang kafir. Bil kau irubi lawan numi gakno gemeteran. Di kulubi ini dalam berapa hati ini kufar. Ya Allah Ta'ala maringi wong kafir lala wedi. Wa mana ala nyegah sapa Allah Ta'ala abisubhan. Fi ilqa irrubi fi qulubihim wa man abisubhan. Ataupun ing fi ilqa wa man abisubhan. Lan nyegah abisubhan anil khuruji sanging metu. Kama kau dene perkara takut sama kamu di sapa mafi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran. Jadi ketika perang Badar Zuhron itu sahabat sangat tidak siap perang karena jumlahnya sedikit. Ketika Allah masih wajib perang kuwe, dilakukan lalu ilah Allah. Masalah, tinggal wajib perang kuwe mas.
maksudnya la tukallam illa nafsaha. Terus kanjeng Nabi ngendikan waladzi nafsi bi yadihi la akhrujanna walau aku tetap perang senajan dhewe. Akhirnya sahabat gak mentolo terus nopo 70 sahabat derek perang. Ternyata tiang kafir buatan wani perang, belalah wedi. Mayyasfa syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun. Manute sapane wong yasfa. Iku ngekei andil sapa man. Yasfa ini saka kata syafaat membantu, terlibat. Jadi sesuatu yang netral. Jadi kata syafaat itu maknanya sesuatu yang netral. Kenapa maknanya apa? Terlibat. Jadi syafaat maknanya melo andil. Man disapane wong yasfa, iku ngekei andil sapa man. Dinanas ing dalem antarané manusa. Boten nyafaati kok ada semua ngekei andil. Syafaatan kelan syafaat hasanatan kang bagus. Siapa yang antar manusia ikut punya andil dalam kebaikan. Maknanya hasanah muwafiqatan tegese nyocoki lisari maring syarat. Maksudnya nyocoki syarat dengan segala tahapannya. Jadi ini apa? Kalau maknani yasfa niku maknane ngambil andil. Jadi bukan kasih syafaat Jawa. Jadi syafaat itu kata netral yang sakit. Sakit ustuk milalil khairi, sakit ustuk milalil syarri. Siapa yang ikut andil syafaatan hasanatan muwafiqatan tegese nyocoki lisari maring syarat. Ini sampean tulis dengan segala tingkatannya. Jadi syarat ini apa sesuai napa tobat-tobat untuk tobat. Kalau bolak-balik matur. Jadi misalnya Mustafa ketemu rondo blodor, hukumnya cara fikih ideal itu haram. Mergo Mustafa kumpul ajna. Iya. Tapi cara tauhid itu wajib. Mustafa dalam rangka dakwah. Kalau baleni. Ono itu ajnabiyah. Hukum dasar fikih Mustafa kumpul ajnabiyah haram. Mergo kumpul ajnabiyah. Hukum dasar dakwah karena cawe itu dianggap sesat Mustafa didakwahi. Berarti urutan syarak itu ya sesuai levelnya. Ini wow. Dari segi syarak, kalau tujuannya itu dakwah ngandani cawe itu, berarti dia punya alasan untuk halal. Ini itu dakwah. Okay. Tapi nak wis dakwah dalam keadaan ngoten Mustafa nafsu yo haram. Lalu pikir kan wonten halalin nadharu termasuk khidbah aman. Terus kok nazar lil muamalat. Ada transaksi jual beli. Terus nazar lil taklim. Kemarin kalau matur muwafaqatan lisar itu dengan segala tingkatannya. Ya, tingkatannya macam-macam. Itu tadi misalnya jadi buatin sakit ya. Misalnya wonten tiyang kumpul cawe wedok karena ajnabi atau sampai hukumi haram karena ajnabi betul mesti karena kadang unsurnya muamalah, kadang taklim. Juga sebaliknya, padha wong lanang kumpul ora mesti terus salah. Wong kontake lagi ngrasani wong utawa merencanakan makar. Lah itu siapa saja yang ikut andil dalam hasanah, terserah hasanah sing muwafiqatan disari, terserah sampean. Kalau lanang kumpul lanang kok dalam rangka makar ya haram. Lanang kumpul itu dalam rangka nafsu ya buyute haram. Jadi ini muwafiqatan disari ya dengan segala tingkatan. Kita cerita wali songo. Ya pun mongkono iku lagu kediman apa nasibun apa bagian minha saking syafaatan hasanah. Siapa yang ikut andil manusia dalam kebaikan untuk bagian. Paman disapani wong asba itu nyafaati sapa man syafaatan sayatan. Terus syafaat itu kata netral. Jadi ikut andil. Jadi kata syafaat itu maknanya ikut andil. Kowe nyafaati aku maksudnya nulung aku. Elek lah dinulung. Cara bahasa Arab syafaat itu udah harus artinya hal baik. Ini tentang biki wonten pembanding wa ma yasfa syafaatan apa? Sayatan. Wa man disapani wong yasfa nyafaati sapa man syafaatan lan syafaat sayatan ingkang elek. Ya pun mongkono iku lha kudu manapa kiflun napa andil bagian nasibun nabi di bagian sapa dosa ini sing syafaat. Dan siapa yang mentradisikan ikut andil dalam syafaat sayat nggih melok untuk dosa. Bahkan lan ana sapa Allah Ta'ala ala kulli ini kata saben-saben perkara. Iku mukitan yudat sing detail sing. Wae mukitan artinya detail ditakhid. Segala napa menapa. Teknik waktu sampai per detail waktu. Jadi mungkin enggak tahu waktu. Per teknik detail waktu itu Allah Ta'ala nulis. Muktadirun disidat sing mengiktibar sama kata qadru.
Semua kadar kecil pun dihitung di Allah. Ini umpama ya amal miskola daratin apa? Ya roh ma ya amal miskola daratin saraya. Wa idza fuyitum bi tahiyatin fahayu bi ahsana minha urdu. Wa idza fuyitum lan nalikane den hormati sira. Bi tahiyatin lan puji penghormatan. Wa idza fuyitum nalikane den hormati sira bi tahiyatin lan puji penghormatan. Kaangkila kaya dene diucapno laku maring sira kabeh kok ngene kalamun ali. Fahayu mongko bales penghormatan sira. Al-mukhya ing wong sing ngekeki hormat. Bi ahsana minha. Kelawan barang sing luwih apik minha tinimbang tahiyat. Auruduha. Utawa balekno sira. Jadi kalau tidak bisa memberi yang lebih baik paling enggak timpal banding. Auruduha itu balekno sira hang tahiyat. Mana ruduha itu berbanding. Di antaku lu gambaran untuk mengucap sira kabeh lagu maring al-muhi menghormati al-muhayyi ini penghormatan kalau al-muhayyi fahayu bilaksana juga kama kala kalau mengucap sapa al-muhayyi atau kamu menghormati sesuai atau sebanding kalian penghormatan ayil wajib ahaduma itu sing wajib ahaduma salah sijine ahsana minha au dua sing wajib itu memberi yang sebanding atau dua. Wal awal itu sing awal itu afdalu itu. Wow, banyak salah pengertian waktu itu. Lo bolak-balik mater. Jadi syarak itu punya tingkatan. Nah, tingkatan itu sehingga dekno sampean tak jadi kiai mari saling nuduh fasik. Jadi misalnya Kang Rumanto marani Abu Jahal, ini coba komentari Rumanto kancaran wong sesat. Mergo kancaran Abu Jahal. Lah anak sing khusus kan darah ning Rumanto dalam rangka dakwah ya sudah. Mulai dhisik wae anggere urusan ngoten niku. Jadi terus lagi ngoten. Ya dadi fasik, nggih kula bolak-balik matur. Ukuran fasik niku paling repot. Sampeyan nggak ngaji kitab taklim mutalim. Alamate wong saleh kancane wong saleh. Jadi sekali Rumanto jago Nabi Abu Jahal ya fasik. Mergo kancanan Abu Jahal. Tapi di satu sisi gini wow, kita pun anzalna ilaika li tukhrijannas min adh-dhulumati ila nur. Nak sampean dakwah Abu Jahal kudu omong-omongan Nabi Abu Jahal. Jadi sampean saiki terserah Rumanto kancan. Jadi misalnya Rumanto jago Nabi Abu Jahal terserah sampean. Pikirane sampean Rumanto kancanan Abu Jahal atau Rumanto dakwah Abu Jahal. Mulane kalau bolak-balik muwafiqatan lisari dengan segala tingkatannya. Islam bodoh bener orang sama sekali menghindar sama Abu Jahal. Karena melihat dia orang sesat takut kena adab ya bener ngadoi wong dolim. Sing kancane yang bener iso wae dak. Iki kula tak cerita kula riyen zaman rame-rame di Gusmi. Ini kula ngaji rawuh dia bamire rawuh di kuala kula. Rame-rame di Gusmi kancanan yang nakal. Kula tahu takut sampe. Gus, ndak tenang tabloi cerita Gusmi kanca-kancanan wong nakal ning dulu. Ya bener gitu. Nak tenang ya kok wong ora penginan. Oh, yang maksud doang ya ten. Kalau Gus Nugan, Gus Nugan nyate apik. Nih gua ngomong sini dulu, nak menurut dokter. Mau keluar posisi itu kan dia curiga Gus Nugan menikmati. Kalau tahu, itu urusan Gus Nugan. Kita itu si topik Allah Taala yang sampean itu apa? Jadi masalah syarat itu mulai Nabi sampai kiamat itu masalah. Ini wow ya. Sampai kancanan wong nakal, kemungkinan itu mlebu larangan kancanan wong nakal. Atau malah bener-bener dianggap syar'i mergo wong nakal kok gak proses. Jadi ora nakal. Iku lho bolak-balik Mas. Wong sing ra gelem kancanan WTS berarti ora terlibat plus dalam nahi mungkar sing kaitane WTS iki. Kowe ra gelem kancanan wong fasik berarti ra terlibat plus ning proses wong fasik iku ben luwe Meskipun kita hadir, kue kancaran wong fasik, WTS yo rawan kesugur tenan. Sama saya ini milih rawan, apa milih orang dakwah belas. Bodoh-bodoh kita dinurani. Orang tahu dakwah belas yang merasa salah, menyatakan mereka sesat kita orang tahu nama dakwah. Dakwah yo khawatir kecoba. Mulai masalah ini benar Nabi al-halal bayyinu, al-haram bayyinu, wa bainahuma umurun. Nah pengiran itu ya lucu. Ulang pun survei, ulang sering munajat untuk pengen, nama agak sering pulau, nama nyangkut hukum. Ulang munajat tak tahu jadi sepuro.
Urusan pengiran boten kula pikir. Kula nu mau ngalim dhewe menajati urusan hukum. Kula nu mun survei tak bukten. Santri nggo kancaran nakal iku kemungkinan dadi nakal. Tapi orang walian, kadang sing nakal kancaran santri luwih saleh dibanding santri sing pertama dadekno untuk hidup. Sampeyan kita bedhei Islam ning Eropa iku gara-gara ono Islam sing ala sekuler kuliah ning Eropa. Ning Amerika juga ono Islam gara-gara ono setengah sekuler. Wong Islam kok kuliah di Australia atau Amerika adanya setengah markai setengah sekuler. Tapi sing dadekne wong ning kono Islam itu gara-gara Islam setengah markai. Artinya ada sisi yang jelas mereka jelas Islam mereka faktor mahasiswa sing kuliah ning kono. Positif, negatif. Berkali-kali macam-macam sendiri. Artinya fakta membuktikan begitu. Kiai sing garwa wong biasa, sampai wong nakal, orang anti BTS, anak itu wis jadi punya. Lu langsung lagi dino tenang. Wong dino ku gampang kemusik. Nak rambut nikah dino, kali buat nikah langsung rawat tuh malah. Jadi masalah-masalah yang penyelesaiannya gampang. Wong pasar ki ngoten. Sampai nak ngalim kula menyang hukum. Saiki tak bedhei. Hukum itu wolak-walik. Kula nanti masuk isya hukum. Balukman kancaran fasik dari rumah Lukman fasik wong kancaran fasik. Tapi nak kowe adil. Wong fasik ku apik belum kancaran Lukman. Ora balik ngono. Rata-rata wong nggih hukummu dolim. Rumah fasik kancaran fasik. Nak kiai ini jujur ya. Kok botnya tembak diwali. Wong fasik ku wis apik gelem kancaran. Lho, adil lho. Ujung-ujung hukum kok sisi rumah kok iku lha opo? Wong hukum iki jihate. Itu maspur beda rodo. Kiai kok beda rodo. Keliru kan? Tambah balik. Rodo iku wis apik, ora kancaran supir, kancaran kiai. Rodo iku wis apik, ora kancaran supir, kancaran kiai. Mulane kalau mau muafi kotan lisari dengan segala level. Lah sampean ndak ngukumi Lukman kancaran fasik, kok ora mbok balik. Lalu pulau mengenang ya, cerita Imam Ghazali, bahwa fiktif, bahwa Israiliyah, bahwa rada bitakan. Imam Ghazali kita mengulang balik mater dengan Nabi Musa itu tahu Nabi Isa, nampak ambil kelompok wong soleh. Ketemu itu terkenal oleh begundal, markai ya. Lah kelompok soleh itu balik manru mantas keturunan kuasi sarangan sama itu, terus mau soleh kancaran wong soleh lagi. Mau soleh kancaran wong soleh berisi, mungkin dolimnya terkenal risi. Wong lawang dolim niku saking kepingine dadi soleh. Dulu wong soleh seneng ora karuan. Secara tidak sadar, iku mlaku bareng. Saking kepingine kumpul wong soleh. Ya kok karo mantu secara tidak sadar ya mungkin ta. Kemana wong aku wong soleh mlaku bareng wong dolim. Itu saat itu juga Allah ngekek wahyu Nabi Isa kandhani umat jenenge Romanto. Saiki dene pada titik nol. Amale tak tolak kabeh. Sing wong dolim iki saiki saleh. Mergo gelem kancanan musuh. Jadi Allah ngitunge dolim iki langsung dadi saleh mergo gelem kancanan musuh. Romanto langsung dihukum fasik mergo nolak dekne gak ngakoni gofurku dari Allah. Sekali Nabi menghentikan komentari peristiwa Nabi Isa menghentikan Nabi ini dalam hadis qudsi mangdal dia ta'ala ala fulan Allah al-firadzunubah fakot gofar tudunubahu wa ahbatu amala sopo sing tau sumpah-sumpah aku rani pura si'a saiki si'a tak sepura wong sing apik itu ganjaran tak luput jadi ekstrim, kadang Allah Ta'ala dan ekstrim saat anda anti orang dolim, Allah melihat ekstrim kan gak adil, Kang Rumanto soleh ngakoni Allah gofur tapi dasar rasir, gofur be aku mesti nak jujur darah Allah gofur ya be aku ya bawang barang. Tapi manusia selalu radil. Kita kan soleh, yakin Allah gofur. Tapi tetap aja dasar margai. Pak di rumah tuh pikirannya kan, tetap aja sing dolim bayangan sana kan gak gofur. Padahal dengan sampai nadil kan, Allah gofur. Gofur itu be aku ya be wong iku, be wong yang lain-lain. Tiga adil. Waduh saat kita nyifati Allah tadi dilikop ya. Pada saya mungkin saat itu, kok pada dia yang mungkin coba sampai nakalan, ngerti musuh be uang. Awas pengiran adil, maksudnya adil Allah tadi sampai nyekong itu nyebura sampai pikiran. Markai mungkin pengiran juga enak. Wow, Lukman
Kancaran nang fase. Kiai kancaran nang fase. Ora dibalik. Wong fase kuwi sampe kancanan kiai. Lah saiki anggere kiai ning partai di TKB tim PDI terserah saiki pada level aplikasi masyarakat gampang. Kiai kancaran PDI. Kok dibalik. Oh PDI kancaran. Ya ini ketemu pengiran lho, kalau ragu ya hukum. Taman milih di, milih contoh sisi, mbok walik. Wah, wong begini sampai kancaran kiai. Apa mbok walik? Wong ini kancaran begini. Milih di, taman tuan pengiran. Hukum lho nih. Selama ini taman kan milih yang pertama. Sedurunge gedeng kiai tepaan ana masalah kancaran partai. Bukan senjata kan ujung-ujungnya hadun nafsi kan. Jadi kan berangkat sampean ke kepedulian sosial. Betapa pentingnya orang dolim itu pembunuh. Betapa umat Nabi yang baru tersesat harus ada dalil, harus ada mukhlifin nazulmati orang yang sanggup mengatakan itu. Saya yakin kalau semua kita melihat itu umat Nabi, dan itu juga berpotensi jadi orang baik, berpotensi jadi aset. Ketika ono kiai mereka mau kenal atau kiai itu belum kenal, itu pikiran sampean orang urusan kiai, orang urusan wong itu. Ya urusan bopo wis dadine ya mati nabi kan jangan mati nabi. Itu mesti selamat deh nabi. Ibang yang mer. Lama tidak sok muafiqah tani syariah. Memang kalau dengan keangkuhan saya, sama nak ngalim pulau, tak walik nyata sampai dari sejauh. Lokman kan jangan lupa saya. Selama ini kita cara melihat mesti begitu. Orang walik, wong pasar yang satu betul belum kanjaran ngomong. Bener kalau kita Nabi Isa, jangan-jangan yang pasar itu bener-bener komitmen. Alhamdulillah saya dikenal dia. Jangan-jangan keluarga yang pasar itu semua tenang. Anaknya itu kanjaran, kan rajin keluarga yang pasar itu semua tenang. Keluarga anaknya kanjaran kiai ini nganggep problem. Nah bener kalau ceritanya Nabi Isa langsung Allah duka, yang soleh langsung dihukumi. No, orang dihukum pasar, orang di seorang itu menang. Amalan pasar tak soleh. Nah itu ya syafaatan hasanatan yang kayak apa? Nyafaati kiai kan jangan nonggelin kan nyafaati hasanah. Apa mbok walik ini adil meneh. Ngaten mon Gus, kiai sing ngancana nonggelin kiai ini nyafaati hasanah. Lah wong dolime wong marahi kiai ini nyafaati hasanah. Cangkem. Iku artinya berarti kan ya adil. Kiai ini posisi menang terus kan? Ngapi. Padahal sama kiai sing dosa tentu kan gampang kiai kancanan rondo ayu. Kiai elek. Kiai ini dulu rondo ayu nafsu birah itu kan. Rondo ini dulu ngerasa ibadah dulu orang. Rondo ayu bangkit no gairah. Dulu wong alim ngerasa ibadah. Mergo dekne krungu pun ada wong alim ibadah. Lah sampean wong alim nafsu birah. Itu sering terjadi begitu. Wong suga kepengen tobat. Soan kiai, kepengen ngatur duit ini kiai, ben jadi zakatnya jadi tobat. Jelas ibadah kan rumah. Kiai ini dulu ngiler tuh ma'alif. Jadi kalau kemarin kan, malah kalau sering dengar pengiran Jawa, ulang sering munajat dari pengiran urusan hukum. Ya Allah, kalau engkau menciptakan hukum, saya minta jalan keluarnya. Kadang hukum itu tidak adil. Kalau pas munajat contoh paling gampang. Ono wong ayu cek artis, cek rondo, cek perawan. Ini dolan kiai. Ngerasa ibadah, ngomongnya mudurah betul. Nyatanya setiap uang tuan diwales belum ya, mereka sami idola no. Berarti dia melihat kiai ini ngerasa ibadah tenang. Oh kiai berarti itu mantap. Apa ibadah? Tapi itu sekedar rekan aku umpet-umpetan. Berjuangan dari anak tak pekerjaan. Karena nanti yang nyai soal suga, gue BMB salam template 1 juta. Berjuang awak gak tomak itu tak penggawean. Ngempet. Sementara uang suga nyaman. Alhamdulillah sebagian itu saat terno kiai. Biasanya tak buhura. Ini bahasa tenang kan? Sampai ngiler tomak. Itu masalah mulanya bener Quran. Para juga kuan ngomong rawat satu suci. Dalam konteks ini jelas rodo kan dijantau. Betul kiai rodo ibadah. Kiai ini kok jadi alunan. Nah, itu aku para pikiran orang. Koyo kiai dikek salam tempel wong 1 juta pikiran santri kowe ora tau ngekek tamu. Pak Sono sopo tamu ngekek iso sama nyaran ngelebih kan. Wis lha ada hukum kali-kali mana mau tak lah, sampean hukum munajat be pengiran.
diskusi gitu ngene kok kula. Kula mau bertahajud istighfar tak kadang kula pikir hukum. Kula diwarisi pengiran ilmu jadi saya harus hati-hati menyangkut hukum. Gua bermunajat mesti pikirannya. Gusti kula dia disuwani wong ahli. Mungkin tiyang ahli blok kula merasa ibadah kula tak masuk. Disuwani wong sugih. Mungkin dia merasa ibadah kula wis tampung. Disuwani wong larat diriskan kula rawan istighfar. Wong larat santri sing kira-kira tuan kiai kepen mengaji. Angin seneng kiai ini istighfar. Pengubah mugi deh, menjadi ngurus anak melayu yang jadi bedak. Kok bertanda? Rawan kejangan kan? Istighfar tenang. Urusan orang biasanya raja yang jadi ceng. Nah, belum paling wedi. Jadi posisi kayak itu paling. Jadi jangan-jangan kita mulia rondo-rondo sing tuan itu wae cara awal wali rondone. Lu tenang, ngeri. Ono rasa ibadah sampai nafsu ya. Langit di bumi. Nah, itu mulane terus Imam Ghazali ngarang kitab ulama isu sampai sekarang mau ganjen ulama ya rawan isu potensinya ini. Wis ta. Nah, apa? Berarti enak jadi kiai cangkemmu jadi kiai enak hukum. Tapi baca ora enak, ora usah enak, urusan apa? Hukum. Paham ya? Jadi, tadi sampean terserah nafsiri. Syafaatan ambek syafaatan sayatan terus piye? Apa rondone hukum itu pisan? Memberi andil kiai itu punya biaya. Gak karu-karuan. Nyetrum. Jadi batasan ya Pak sama hasanatan wisayatan dan bukan roh. Hukum itu ruwet kabeh itu boleh ruwet kabeh. Ada orang dulu. Oh, untuk tuan dia ini udah sekian dan siraman tokan, siram temen. Siraman tokan, siram temen. Saya benar ini kaya apa? Iya untungnya sini kan. Ada apa-apa ya. Nabi ini uriskan, kalau bolak-balik menasihat pengiran. Di maksiat itu wonten kali. Kalau dulu nanti mau cerita itu maksiat itu tari dua kali. Kalau maksiat itu antar tari dua. Biasanya nak yang pertama itu junjungi pengiran. Tiada maksiat yang datang ke kamu. Ini mau jadi kiai sampai lah kiai itu tak biru juga tahajud. Justru kalau kamu rondo menarik. Itu berarti maksiat yang tekon gue. Itu tanggung jawab pengiran. Atau rambut jeruk-jeruk nafsu. Bersama nih ya. Kalau ada yang tekani, tekok biasa. Enggak, tanggung jawab. Lah sing rawan sesat itu maksiat sing gue nekani. Karena nekani itu gue rewangi buat duit, bayar tuku tiket gue sing nekani. Itu rawan lagi sepuro. Mereka kita duit ikhtiar nekani. Nah, tapi jenis ditekani pengiran itu riskan, ternyata orang elek gitu. Terus diri riskan ditekani pengiran itu riskan. Wong sesat tenan. Ya mereka wonten cerita Israiliyat kan ngoten. Jadi pengiran Israiliyat kalau jawab Israiliyat, tapi memang benar. Artinya benar ada sisi benar. Nabi Daud bojone 90. Ana untung bojone wong, nek rondo sik gampang jalan keluar sakit dira. Sakit. Nabi Daud tahajud tenang. Nuwangi sesuatu tahajud keren mungkin kiai. Bareng ono malang emas. Yen pengiran lucu. Ini cerita kita buatan gawean kula. Malang emas. Liwat ngerti Nabi Daud. Dan dia penasaran, mana malang kok emas. Malangnya miber. Kecil Nabi Daud miber. Akhirnya malangnya cuma di satu kelas. Ini kok kan mau tahajud. Rodok teles, wongnya wayu, rambutnya terus Nabi Daud. Waduh. Wong kok ayu ning ngono. Bojoku wis 90 ora sing kok. Parane ilang wae malah digane wis Daud. Jangan jelas tentang cerita-cerita kita apa kan. Ya, tentang kita al-jurnal lah. Akhirnya malah hilang. Jadi ini sebagian tafsir tentang Nabi Daud sampai Ibnu At-Uriyah. Akhirnya Nabi Daud takut dia ngerojo di pengawal. Sopo bocah iki biasa juga. Sudah tinggal romanto. Sopo. Cah itu sing dibengi dino iki abis niku. Dadi dilacak bojone Ibnu At-Uriyah, bojone Uriyah. Masuk pengawal ini. Dia ora iso mungkin Nabi Daud nak seneng tenan ambek
Imro'atu dia. Gak iso dinikah bojone. Wong, rondo sik lumayan ana jalan keluar, perawan sik lumayan ana jalan keluar dinikah. Iku bojone wong. Mulane dikawin iso dipilih uga bojone wong. Wong Arab lho, duyan dikawin iso dipilih bojone wong. Perawan sik iso disilah. Tak duwe masalahten bojo angkate opo, soalé asal dinikah ya mungkin rondo nggih. Nek bojone wong agak ada jalan keluar. Akhirnya Nabi Dawud tidak semungkiri menjadi Nabi itu konsultasi dengan pengiran. Dia itu untuk mengekang nafsu ini tak bisa penggawe. Kus, itu sama orang tengah. Dari walangnya dibully setan. Dari setan dia kepentingan Nabi Dawud penasaran bedak diri sampai bijak di kolam renang. Lah, kowe ora tahu mau rono lah. Jadi kalau setan yang enggak mana di walangnya ngono. Gak buta setan. Awalnya setan. Mulane ora fatwa zaman akhir wong kaji zaman akhir ada balang jumroh. Ketawa setan jangan saling lempar. Wah, Nabi Dawud munajat ke pengiran. Soale sok mungkiri seneng cawe itu. Ini ditanyakan. Akhirnya nih pengiran dia drama. Ini ku wonten tiyang tergopoh-gopoh nama wal ataka sendiri. Wal ataka nabal qasmi tasawaru mikrob idza qalu ala Dawuda fa fa amin qalu la Takut kosman bahwa Pak guna ala ba'dun fakum baina nabil haqi wala tusud wa bila ila sa'i sirat inna hadha akhiru tis'uwa tis'una na'jah wal ya na'jah tuwa kita fakol aktini ya wa'azani kulita ya Allah Ta'ala di drama ada dua orang yang melebu Nabi Dawud itu dramatis yang dramatis itu sampai melangkai pagar tergopoh-gopoh terus Jawa Nabi Dawud kaget ya pas munajat di pengiran ngilangi nafsunya yang menggelodor abis semua wong loro tak kok. Kenapa kowe kok gopo-gopo dari Nabi Dawud tak kok? Lha opo bedane tak gopo-gopo? Dari citoke inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una. Iki lho kanca kula. Dulur kula kanca kula. Dia wedhus sama kula sama. Lha kula iki TikTok lha dadi jaluk. Lah pak inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una. Naja. Wal ya najatun wahidah cek pakola akhir. Ya, dia wedhus sama kula dadi TikTok apa tidak? Sufi, jenengan hukumi. Nabi Dawud, Nabi P2. Sesat kowe. Wong bisa ampun kok jaluk sing sesat. Nabi Dawud PD, sesat kowe. Wong bisa ampun wong bisa beja. Jadi dia PD Nabi Dawud. Mulane wadzon ada wudu'an nama kata nau pasal para rabbahu wa qarara bi'am. Barengan bude ini, tidak masalahku. Saya urusan pedul, urusan bil. Ini kira akul. Nabi Dawud lagi sadar, nah itu peringatan kok gue kira aku. Tapi pas hukumi PD, boleh begitu saya terus kalau orang di situ kok gue. Nabi Dawud sadar. Jadi ini PD pas hukumnya PD. Mulanya anak wazon nada wudu an-nama fatanahu fasal fararabahu wa qararabi'aw. Wah, dia langsung jungkel sujud mengira. Gusti ini kan masalah saya. Memang tak siling pengiran nomor berapa siling? Tahu tak nak tampil atau ke TV? TV ragu beneran, walau ragu beneran, wah agar wae wong tenang gitu, serana hukum, ragu tau malang ya kecoba. Jadi mulai dia masalah-masalah. Masalah muwafiqatan nisari saat ini dirubah paradigma sama cara berpikir. Jadi berpikir fakir itu menjihad. Jadi jika anda menghukumi wong soleh itu fasik mergo kancanan wong fasik, mestinya sama juga berusaha di keseimbangan. Jadi hukumnya wong fasik itu paham ya? Ini dua lama balik. Inna wuha kana ala kulli shay'in hasiban muhasiban jadi mungkin. Baik jadi mau kemana sapa wa taala alih ngatas semua. Kami bulan wis tengah saking dijajak. Salam di balik salam. Nah, kalau di sarang wae wong minggu sini rujuk kanca. Jadi marketnya ada tapi nak mabum sangka siapul kalam wong minggu lan tengah saking dijajak terus salam di balik. Wafasat nanas kesopa sunatu hadis al-kafir al-mukafir wal-mutaji al-mutaji wal fasik wal-fasik wal-muslimah wal-musaliman lan wong sing alane salam ala qaul hadis salam sing ra wajib dibales sale wong kafir bid'ah wong fasik utawa wong sing lagi qaul hadis waman lan wong sing hamam kang ing dalem ati maksud salam wajib bales kowe pas wajib sampenan nyanyi assalamualaikum kok ngrasa bales waman sing hamam wal ajalan simanan pepe salam wajib pas kowe ngulu sekol mosok salam para yang dikurang dua alih, baju kurang balik. Mungkin orang wajib warah dua balik alih dengan atas semuanya. Baju kurang juga jelas. Wajib kafir waluka. Masih salam mengkafir mau siapa?
Allahu la ilaha illa Allahu ta'ala la ilaha illa pengiran kang disembah iku maksud ilah kecuali Allah. Layak ma'an ini bakal ngumpulno sapa wa ta'ala kum sira kabeh daya kiamat mari kiamat. Laro itu ora ana kemamang maksud tinggal. Waman asdaqu minallahi. Waman asdaqu minallahi haditha. Waman di sapa iku asdaqu bener minallahi bang Allah panek haditha. Panek ngendikan. Itu ora harus bener di bang Allah. Pamala kumpul munafikin nafiaten. Pamang ngerti apa itu laku ngerti sira kabeh. Munafikin ing dalem nanggapi munafik. Laku ngerti ing sahabat. Piata ini hale dadi kelompok loro. Pamala kumpul munafikin nafiaten. Tegese dadi kelompok loro. Dadi badalan. Piata ini bisa dadi kelompok loro. Jadi orang muslim diambak ngadepi yang munafik ya tentang kelompok. Wallahu arkasahum biman. Wallahu ta'ala bolak-balik kula matur. Ngadepi wong fasik utawa problem dosa. Mulai riyen mesti dadi piate. Ya, jadi laku rujuke teng sahabat. Tak wari carane iki. Tapi sampean tanggung jawab dhewe, munajat ke pangeran ada lho, mboten tanggung jawab kula. Iku sampean ngukumi kados kula ora mesti bener cara pangeran, kadang berarti kan gak kembar. Lan dari Imam Ghazali ada masalah yang sama tapi dilakukan orang yang berbeda jadi beda. Ya beda, misalnya kan ngeten. Mustafa tegangan rendah, kancanan rondo iso wae rondone itu tidak benar. Tapi soal wali ada di kancane Rumanto malah sesat. Jebule Pak Yai ya belum jawab. Padahal foto masalah itu. Sama rondo kultus sing kiai, gara-gara Rumanto rubah. Soal kultus sing kiai roh Mustafa malah mantep. Tenan macam roh aku merem. Lah iya sahabat ngadepi munafik ngoten iki. Ana sahabat sing ekstrem, wae munafik ku dulu, gak usah kancane ke wong fasik. Bagian enggak, itu saudara kita harus kita selamatkan. Mesti ada. Paham kok ini? Masalah yang wujud yang kalau bolak-balik. Perempuan tuh ya pada level netral. Kalau bolak-balik masuk. Perempuan pada level netral itu pokoknya kepengen dibujuk sing sayang. Dirapi kernet yo gelem, dirapi sumber yo gelem, dirapi fasik yo gelem. Asal sayang. Paham? Dirapi meratolan yo gelem, asal sayang. Netral. Dirapi santri yo gelem, asal sayang. Dirapi kiai yo gelem, asal sayang. Ini memang repot. Sekali dirabi umrah sholat, itu turunannya rasolat. Sekali dirabi dia, ya anaknya langsung gur. Proses yang kayak gitu sampai repot nambah. Wan kula niku jajawu Said Muhammad cuma itu. Said Muhammad itu termasuk ulama besar yang punya keberanian rabi dia. Ya, waktu saya ngerasa karena memang SD itu mulu bener Said Muhammad. Wong wedok sing netral iki kan iku mau orang wedok sing netral mboten ada pacar ya ora fanatik seneng si adi dengan dicari si wong netral. Pokoke standare di bojo sing sayang karo mantu. Dirabi ora salat ya gendeng, dirabi santri ya. Sampeyan gara-gara rutin sok suci mau rabi mergo saiki misale ora santri. Kemungkinannya kan hanya dua itu. Nak dirabi ora salat ya anak turune iki ana salat. Dirabi santri ya belum salat wong netral. Lah kita kadang-kadang sok suci itu antipati tenang, rabi wong itu antipati. Kok ngerasa kesucian kita terancam nak rabi itu. Akhirnya ketika faktanya dia dirabi wong rasolat, kadang kita lupa. Wong kok belum dirabi wong rasolat. Kadang dia ora belum rabi. Dan ini dalam masalah-masalah yang begini itu repot. Itu tidak hanya menyangkut rabi kalau masalah kancaran ngoten. Banyak pemuda yang pada posisi netral. Ini tinggal golek karakter, golek bentuk diri, golek jadi di kancani kiai yo gelem, di kancani santri yo gelem, di kancani geng-geng macan tamil yo gelem, wong netral. Jadi butuh iku gak ning omah diambil wong tuane. Karena santri semuanya nganggap mereka fasik gak gelem kancanan. Ya mereka sing gelem kancani kan padha geng kan. Jadi masalah-masalah itu mulai ya. Saya itu gak pati cocok karo mantu Gus Jawa Timur, tapi dari segi ini kok ora cocok ya. Gus Jawa Timur megang yang doho, megang yang mal. Kadang nanti pikir ada sisi positif. Kemungkinan jangan nakal yang loro tok. Nak orang kiai ngalahi atau Gus ngalahi ya berproses menuju hidayah. Nak orang yang ngalahi ya tetap ning lingkaran. Tetapi sekali ngancani hukumnya kemungkinan ya loro itu. Kowe ngukumi Gus kancanan fasik dadi Gus fasik, apa wong fasik belum kancanan Gus rada rapati fasik. Jadi masalah syafaatan ini umum di urusan Gus, di urusan cewek, di urusan duit. Urusan dunia. Kemarin saya masalah haji ini nonton. Kira-kira belum kasih fase-fase lah, belum kasih. Aku buka hal, kak datang suci. Dulu bang aku bintang plus belajar lah.
Hilang sakral. Wong haji kan agak sing kecewa. Buar karo artis-artis wayu-wayu blogger-blogger bar umrah tetep blog. Wah, ada rasa iki payah. Ada apa sing payah dan dia kecewa. Iku haji rasa kok di kula di kanca santri-santri sing khusuk-khusuk nak takok kok. Piye Gus cara jenengan artis-artis tetep buka alat kok artis cara jenengan piye? Kuwi ora hukum cara Allah tidak iya. Cara Allah tak hukumi bener apa nyalahno apa. Kuwi salah cara Allah bener apa hukumnya apa? Iya. Kali-kali jadi santri sing kesatria, ngono iku hukumnya Allah. Cuma ila Allah dimarji hukum, paling hukum, soalnya kabeh itu urusannya Allah nek. Dan orang tuh ngasih blogger kok ngambung hajar aswad. Cek ngambung hajar aswad cek orang blogger sarang orang kaitannya ngambung hajar aswad. Pas blogger pas ngambung itu haram orang itu orang. Pas ngambung hajar aswad juga boleh haram. Blogger itu hukum haram. Orang kaitannya dengan ngambung hajar aswad. Ya orang kaitannya. Hukum blogger itu haram. Orang kaitannya hajar aswad, hajar aswad itu orang kaitannya. Semua mesti bener ngambung hajar aswad nak niat ibadah. Nggih, sampeyan ngeten misalnya. Wong cawe tok gak nutupi aurat utawa maling, jelas maling. Terus ngambung hajar aswad niat ibadah. Ya hukum fikih tetap baku. Dari segi pasien enggak Islami, bahwa dekat. Jelas. Tapi dari segi ngambung hajar aswad Islami niat ibadah. Mesti misalnya kata kita suara rumah tuh suan kiai Islami, kiai. Belum ada saran ora nutupi aurat. Data hukumnya, ya orang hukumnya kita itu. Bang, jadi hukum kayak orang mangan. Orang mangan butuh ngombe apa ora? Jadi sederhana, wae mangan yo mangan, kok wae ngombe yo ngombe. Kayak itu bercampur aduk. Tapi mangan gak ono ngombe ora iso. Jadi kalau mangan bareng ngombe ora iso berdoa. Hukum itu kayak itu. Jadi boten sakit dicampur-campur boten sakit. Mulai kalau cerita Nabi Isa tadi kan tidak adil. Ketika orang fasik berdoa, Allahumma ij'alni minhum, ya Allah, kula kepengin karo saleh-saleh. Sementara kita nutup rahmat Allah Ta'ala, na'udzubillahi min. Na'udzubillahi min. Itu adil. Sangat tidak adil. Paham ya? Mulai paling benar dari Nabi Muhammad ini hebat. Nabi orang dolim, Allah masih kaum ibadah Nabi Muhammad itu kaum saya ya mau beri hidayah. Kamu soleh pas-pasan, na'udzubillahi. Coba, orang mari-mari. Tak soleh-soleh, sama soleh Nabi. Nabi orang sesat. Uang masih kau ini naruh. Sampai orang pas-pasan lagi. Tobat. Allahu la ilaha illa huwa subhanahu wa ta'ala kiamatil akhirah zaman asal menawa. Piata ini dari orang kelompok. Wawo jawab begini piata ini. Wonten sing kelompok anti total, wonten sing kelompok mentolerir. Sirian sahabat itu menyikapi orang munafik itu ada kelompoknya. Jadi nyuruh bunuh, nyuruh musir. Wonten sahabat yang toleran. Ibu piawai muslim. Jadi rasa bunuh, rasa diu. Bodoh nanti saat ini munafik kan gampangannya nanti jadi yang fase. Ya bodoh sama nak orang muslim fase atau orang wedok fase. Kemungkinan ini dikali. Orang mukmin mesti pisah orang kelompok. Orang sing darani itu fase rasa kancani. Orang yang menjadi itu dia mukmin. Kudu didi. Rasa kancani dia itu. Kalau bisa mengerti Allah itu ramal-ramal urusan hukum be pengiran, urusan be pulau. Wa Allahu arkata di maka. Wa Allahu arkata itu nolak sapa wa ta'ala munafik. Di maka satu sebab oleh nglakoni sapa. Lah nek sikape Allah Ta'ala jelas, karo munafik kan. Ya padha sikape Allah Ta'ala ning fasik jelas, asal masih dalam kefasikan Allah kan. Ya tapi itu sane fasik niku ya sisine kata. Jadi Allah bolak-balik maksud. Ana wong wedok nutupi aurat, ana wong sugih cek doyan juga. Nggih, ana wong melarat cek tombok togel. Dari siji wong melarat tombok togel fasik. Wong wedok gak nutupi aurat fasik. Wong sugih doyan korupsi, doyan togel macam-macam fasik. Tapi Allah Ta'ala selalu ngekei kesempatan orang mendapat hidayah. Ini tuh wong misalnya wong pamen tombok togel ae, rasa dosa tuan dia. Ana cawe itu ora tau nutupi aurat tapi sadar. Jadi pancanan dia itu enak dibanding pancanan yang fase. Kalau ini nak pancanan fase itu kejualan pancanan dia atau bidawit, tapi terus dia adil dia ini menghukumi itu fase. Dia tidak mau. Mulai zaman Nabi Nabi coba ini gimana? Nanti ketika Nabi Ngaru Maria Al-Qibtiyah seorang itu sahabatlah melahirkan pola. Bahkan nanti saya ini jadi istri hukum itu termasuk nikah apa amat. Waktu Nabi komitmen yang Maria malah begitu kan kemarin.
Tapi itu baru kayak Maria malah Mesir jadi Islam. Tadi Mesir lagi jadi negara Islam baru kayak Maria Al-Qibtiyah. Dia Egypt. Tenang kalau mau tuh. Andai kan ada keberanian santri itu. Mereka ya bolak-balik bener cara jam mengira. Ngilangi BTS bukan. Sekali buat rapi langsung jenenge gak dino. Jadi masalah itu sederhana. Bodoh, ucap-ucap belum tertinggi dan kali buat rapi berjilbabnya jilbaban. Jalan keluar itu gampang. Ya tak kok apa gelem ambek cah lunak-lunak ngono gaul. Ya itu masalah salahnya sampean lunak-lunak ora usah. Tapi yang jelas, potensi netral ini loh, kemungkinan ditarik ilah ada, wa ilah ada. Aturi dunantono ngarep no siro kabeh antas yento ngekei hidayah si Rahman ini. Adalah Allah, amisat no sopa Allah. Apa kamu hendak memberi hidayah uang sing disesat no Allah? Wa man yudhili lahu falan tasjala. Wa man ditawan uang yudhili disesat no sopa Allah. Falan tasjala mengkola nemu siro di mari masuk. Waktu kau arep sapa munafik lalu tak turunan atau wong akeh. Paling aman tuh berjamaah wong akeh. Wong akeh saged munafik saged kafir. Lalu tak turun lamun dadi kafir sira kabeh kamata. Kaya oleh kafir sepuluh. Tak turun lamun kono sira kabeh iku sawaan iku. Perasaane wong munafik ya sampean kepengin dadi munafik. Perasaane wong kafir ya seneng nek sampean dadi wong kafir. Ya padha perasaane wong nakal ngoten. Misale teng desa ono BTS. Perasaane BTS aku ngene dikucilno. Gue ngomong coba al kafir ya enak kembarannya ya. Mulai dia ngoten. Perasaan orang kafir ngoten. Muhammad beda di kafir bareng-bareng rame-rame enak. Togel ngoten. Ning desa ora togel wong 5. Nombok togel aku tok 5 dikucilno. Ini terus wong kiai lah juga togel lah enak rame-rame to. Terus sini waktu lo tak turunan kama kafaru patah turunan apa? Sawaan. Jadi kecenderungan orang itu sama. Ingin komunitas atau aktivitas yang sedang mereka lakukan diikuti orang lain. Jadi perasaan orang tombok tegel, aku diikuti loh mereka tombok tegel. Kemudian itu tombok enak rame-rame. Perasaan orang ini tarkem gini ngoten. Wong jiwa diikuti loh. Tapi wong gelem enak terus. Bahkan kalau kecil-kecilan kan wong gelem kabeh. Wong kafir gini ngoten. Ketika Nabi punya komunitas Muslim, perasaannya waktu lo tak turuna kama kafaru patah turunan apa? Mulai rian saling tarik menarik, kabel kepingin jadi komunitas jadi kelompok. Mulai dengan hati-hati. Nah bodoh, ketika kiai kancanan wong dolim kepingin kiai itu ben dolim itu koyo kiai. Nah niate apa? Nah kan kacau kalau mantap. Ketika wong dolim tuan kiai kepingin merubah soleh, kita menghukumi dolim kancanan aku ben aku jadi dolim. Tapi nak podolan angin ora riskan dolim. Ini kita wedok lho mari rawat. Sedurunge dia ini dolim. Itu paling masalah itu masalah tentang itu langsung jadi kiai paling abot ibu radin. Makanya kalau protes ke pengiran. Tenang, masalah itu kalau simpan protes ke pengiran Gusti kan radin. Mereka delok pulau ibadah, pulau delok dosa kan radin. Jadi kalau untuk perlindungan tenang. Nah, perlindungan tepat Pak Said Muhammad. Waktu untuk wali cuma untuk ngambil tepat. Akhirnya perlindungan ya kepengen dineka. Yo hak ya nyaman, harus sempurna kan. Urusannya murah. Misalnya rumah itu lawan itu pernah gelem, rumah itu lagi ngiling, orang loro. Di negara kena murah gelem, ngilangi gak itu, ngiling terus. Mengenai Allah Ta'ala nyindir, alimah wa'u annakum tata surunahun nawala jillah tuwa itu nasiron illa andaku luka alam. Wong Arab nak usaha rondo telus, itu serai soga nafsu. Mengenai sampai zaman itu, itu istilah lama. Saking wong Arab itu tegangan tinggi. Lalu wala junaha alaikum fima arabtum bi min khidati bisa au atnantum bi anfu. Iki itu terasa wah ngomong gua di rebutan wong. Terus Allah Ta'ala gawe rusak hukum asal gak sorry full setba oleh. Oh setba itu dengan kina. Tapi jadi kadung seneng Allah mesti ngilani. Wong lihat setba cek kinaya cek orang kan kadung seneng. Lan Allah Ta'ala ngendikan alim wa annakum tatasburuna. Tapi mulai lah yeling terus kadung. Mulai di dalam Jawa ini kami. Wes kadung ngiling, dinikah gak kena praloro sampe. Kadung disuwani rondo mbok nikah ra gelem kowe kadung ngiling terus. Ambek bojo kadung rapati tendek ora koyo iku wis repot. Kok Nabi Daud mau. Aku duwe 90 songo ora ono sing koyo
Lah nek 99 ora ono sing kaya iku meneh dhewe sitok mesti ra kaya. Mau digoreng di 99. Paham ya? Jadi pengiran itu seni, jadi nggak bisa coba seni. Yang jadi kiai itu nyorok. Pada gunung namun kono sirokatu sawan bodoh pada tetas itu mongko sengal sirokatu itu saking kufar untuk seneng munafik auliaan terus kekasih. Hatta itu bisa. Orang-orang munafik itu nggak boleh dijak kancanan sehingga nunjuk itikad hatta itu bisa. Jika belum hijrah bisa. Jadi cara saniki wong fasik ora nek dikancani, tapi kalau sudah menunjukkan etika meninggalkan fasik misalnya gelem sowan kiai, gelem takon-takon agama, berarti sudah mau ngakui kita. Kayak ini tiang kafir oleh diri kancani, tiang munafik oleh dikancani, hatta yuhajiru bisa bi. Lah tetap batas akhir wonten. Jadi orang fasik oleh dikancani, tapi ketika dia wis sowan kiai, berarti sudah pada batas dia belum setengah so. Mana terserah sampeyan, kiai kancanan wong suci, apa balik wong suci itu belum kancanan. Ya, terserah sampeyan. Asal sampeyan ngukumi ra nuruti nafsu, ra nuruti gedhe. Entah Allah mengko lamun ning sapa wong akeh kabulu. Mongko ngalap sira kabeh wong akeh iso munafik iso kabeh. Waktu hukum hak wajib ini. Ini diwe metu sira kabeh munafik. Wala tatakhudhu min. Ojo ngalap sira kabeh misalnya munafik walian ing kabeh wala nasira. Lala dinang soalino akeh yasuna kang padha njaluk iltijak, ya diuna manan njaluk perlindungan sepung akeh ila kok maring tau. Terus saniki suaka politik. Jadi orang kafir nggih minta perlindungan satu negara yang negara itu punya perjanjian damai dengan jenengan. Misalnya ngaten nggih. Kula niki nggih Nabi Muhammad itu kan komunitas negara Islam, komunitas muslim. Dua musuh wong kafir. Ya boleh musuh wong kafir ini. Kafir ini sebenarnya harbi. Tapi ketika mau diperangi Nabi, dia minta suaka politik negara sing dua perjanjian damai mbek Nabi ini jenenge napa? Illal ladzina yasiluna ila qaumin sing bainakum wa bainahum mitsaq. Orang-orang kafir itu di mana saja kamu perangi, waktu luhum haitsu wajadtumu. Kecuali ketika kamu mau merangi, mereka yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Jadi pas sampai mbok perangi minta perlindungan negara, sing negara ini dengan negara Islam di perjanjian damai. Paham ya? Jadi kurang lebih kurang. Kalau sana di suaka politik. Ila moderian yang menuangkan di suaka politik. Jadi Nabi gedeng tiang. Makanya ini supaya gak dibunuh sahabat teng kelompok sing di perjanjian aman kalian Nabi. Paham? Nah tiang ini pun memang kalau nak tiangnya, tapi itu tadi dia iltijak ila qaumin bainakum wa bainahum. Ila qaumin maring kaum bainakum iku untuk antara nira kabeh biro misakun te perjanjian. Seperti perjanjian sing aman lan aman Nabi maring wong. Waliman wasala ilaihi. Lan maring wong wasala kang semoga sepeman ilaihi maring ikilah. Mulaiin di wonten adun di aman terus ini suaka politik. Jadi wonten perjanjian suaka politik. Ausia hukum to teko sapa kaum ini sira kabeh hasirat kale beku bokot. Manane beku niku sudah tidak punya niat perang sama sekali. Hasirat suduru. Wis beku apa suduru? Matine wong akeh ayu kok dulu ento mateni sapa merangi sapa akeh kaum sira kabeh. Atau satu komunitas kaum sing dengan kamu Muhammad iku ora niat perang blas. Awil koti itu merangi sama kaum wahu min kaum. Mereka gak pengen merangi kowe, ora pengen merangi kaum dhewe. Nek cara saniki kaya wong kafir pasif. Kaya zaman Londo lho Mas. Ana wong Londo, yo ora setuju Belanda jajah Indonesia, tapi yo ora ikhlas misale wong Londo digoroki wong Jawa. Mulai dhisik yo wonten wong kafir sing tipikal. Yo ora ikhlas wong kafire merangi Nabi Muhammad, yo ora ikhlas nek Nabi merangi wong kafir. Wae ora ikhlas kabeh dene. Nek ana pembunuhan ora mulai yang wonten komunitas berarti cek saya dia tidak mau merangi Nabi ayu koti hukum hasirat sudurum ayu hukum ayu koti lu kaum dari cara dia nggak Belanda LSM Belanda kan nggak dia orang setuju Belanda nyerang Indonesia tapi dia ratik kok orang ngelontor sebelah orang Indonesia jadi dia netral katusan ini lah dia tolak lah ya ini lucu. Dia gede mau pasang, tapi misalnya perlu pasang juga cowok itu air bisa. Jadi kepingin ini ya aman-aman lah. Ini wong ini kepingin aman-aman. Walau saya mau melamun ngersana sopo Allah Taala la taala. Ini bakal nguasana sopo Allah Taala wong ade ala ikut ngalah dengan atas surat. Kalau kau tahu kumong kau semerangi sopo ngake kumong.
Iso wae Allah Taala kayak kemenangan mereka kowe kalah. Nah ini tadi hukum ngelamun mecat. Maknane izal maknane mecat itu tidak mengganggu sama sekali. Maksudnya izal memiliki kalau mereka tidak mengganggu kamu sama sekali. Melane tulisannya atas falam yuqatilukum. Jadi izal mereka artinya apa? Falam yuqatilu mengko ora merangi sapa ngake kudu sira kabeh. Wa alqau lan padha numibakna sapa ngake ilaikum maring sira kabeh asalaman perdamaian. Mereka orang merangi kue bahkan ngajak damai. Pama ja'ala Allah. Mengkola orang gawe sapa wala kembali sira kabeh ali ngatasi kufar sadilan ing dalam. Etori kan di dalam diarti lan ala kok lan mate. Jadi anggere wong kafir kok mun boten merangi jenengan, bahkan mereka ngajak damai wa alqa ilaikum salam. Iku Allah gak ngekeki mandat ning sampeyan merangi. Kok Cina haram kok merangi. Pokoke satu komunitas kufar sing ora merangi sampeyan bahkan ngajak damai wa alqa ilaikum salam. Iku ora oleh mbok perangi. Fama ja'ala wa lakum alaihim tariqan bil akhdi wal qatl. Gue terangsal. Yang ngajak damai ya macam-macam. Kalau antar negara ya bentuknya formal tanda tangan. Kalau kultural ya misalnya Cina itu dagangan mbek sampean ya gendeng. Ana ibu pacar ya gendeng. Mbok beda ya gendeng. Berarti ngajak damai. Ngajak damai macam-macam. Kowe sing tersesat pokoknya dadi Islam. Kowe pacarane mahasiswa tepat-tepatan. Dakwah. Mungkin ini tanggo kafir nak noe. Tapi yo iso wae kowe tanggo Islam dadi kafir. Pokoke wis ngono-ngono iku risane mijiaten. Jadi hukum kudu mijiaten. Paham ya? Tapi sing jelas kalau orang kafir itu iktizal, falam yuqatilu kum alqailatum salam, kama ja'ala wa lakum alim. Kata digunan kula terus masalah ini tak teman, malah besok diwaca runtuh. Kata diguna bakal metuhi sira kabeh akhirina ing kelompok sing liya. Ini guna yang ngarepno sapa akhirin ayak manukum yen to ngakati aman sapa akhirin teng sira kabeh. Iku diizhari iman enggak. Ana kelompok liya sing aneh. Ning ngarepem yo ketok iman. Wayak malu kaum mahum lan yo ngarepno sapa wong akeh yen to aman kaum mahum ing kaum wong akeh. Itu ada satu komunitas, satu kelompok sing mereka ingin ora perang ambek kowe Muhammad. Tapi ora kepengin perang ambek kaum. Kowe pengen aman kabeh ambek Muhammad yo aman ambek kaum yo aman. Tapi ketara asline kul lama rubu ila fitnati urhisuti. Kul lama rubu nalikane den balekna sapa ngake ila fitnati maring fitnah. Ketika mereka ditawari maring fitnah, ibu ila sedhi gajah sirip urhisuti. Mongko terjebak atau jatuh sapa ngake sing ngono. Di ketarane ketika dijak fitnah nek sirik cek maksiat itu ketara asline. Terus langsung bergegas. Urhisuti maknane waqa'u asad dawu entu mibo kelawan sak jero-jerone tumibo. Ini cerita tentang fakta sosial. Kalau termasuk ayat ini ayat sosial. Tapi kalau nanti cerita tentang zaman akhir paling kroso tentang partai. Tapi rasanya untuk partai lah. Misalnya komunitas. Makanya bahasa saya tadi netral komunitas. Entah itu negara, entah itu partai, entah itu santri, entah itu ustaz. Kadang kan wonten nggih komunitas yang nakalan. Kancanan kiai yo gelem, kancanan fasik yo gelem. Ketarane nek diuji fitnah. Saiki ono acara nyabu gratis. Ono tontonan dompet gratis, ketolak nih, oleh rasanya dia. Itu jaga problem ngalami acara musuh. Nah, jadi wonten nih, maksiat itu wonten kali. Ono maksiat aktif, wajan jadi germo, enggak germane sarkem. Wajan jadi bandar atau gede, jadi maksiat aktif. Dia tidak sekedar maksiat, menciptakan maksiat. Bandar mencipta, dia mampu milik nikah, penciptaan. Ono maksiat pasif. Dan maksiat pasif ini yang saya katakan tadi, mungkin karena tidak tahu. Jika Nabi ngintikan Allah masih kaum fa'innahu, mungkin faktornya tidak tahu. Atau lahir dari komunitas yang kayak itu. Mulai cilik roy dene urip yo ora salat, mulai cilik roy dene urip ning komunitas ora salat. Kelompok ini itu netral. Tapi nanti diuji sampai pengiran ulama rugi bil fitnah. Ketika diuji fitnah melok endi? Imo. Warung ono tontonan dangdut gratis. Ono pogel gratis. Ono pita kasusah gratis. Ini ketara asline. Nanti kemana? Badulnya dia kemana? Jadi ulama rugi bil fitnah itu iya ketara. Lah santri ki ngoten. Santri tasawuf di diri tasawuf gelem. Mergo pancen ora ono dhuwit ning ngarepe. Tenggo ketara badule buang sing ibu-ibu tak ada. Ketara kok nek diuji ulama rugi bil fitnah. Jadi nomor mantap khusus. Jadi sampai Mustafa meron orang wedok, urusan orang diuji. Mulai Nabi nguji wong wedok, nguji wong lanang saleh, tembunge Nabi
Sa'atun yuzilluhum wa yawma la dhilla illa dhilluh. Kemudian Nabi kan bawa rajulun da'at bu imra'atun datu hayatin wa jamalin faqala ini aku ukurannya kan diuji kan. Wong sing termasuk diuji awan orang-orang makar, wong sing dijak wong itu ayu. Da'at bu imra'atun datu jamal. Ya, tapi tetap muni faqala ini aku bukan rom terus atau dijak atau ora tapi memang sekarang enggak zina, sekarang enggak kegodo, urusannya orang diuji da'at bu. Tidak terus ada dan bisa macam beli apa uang gitu. Nah itu berarti lebih ilasik fitnah. Misalnya saya kalau itu orang rapati sholat, rapati santri juga itu menarik. Kalau bintang India, kenapa ini rutin? Kalau siap jinan nikah, milih santri memilih itu. Tapi itu penceng, ada itu orang tapi itu yang anak asal menarik. Ukurannya itu bajunya duci, jadi jatuh nggak cuma. Ibn wajah malam, ukurannya urusannya gak ada. Waduh kira seneng duit, zaman mondok dia ini melarat, tapi di didik sufi kona, mungkin ini melarat. Tapi dia melarat, cocok, melarat, batasannya kona. Urun terusi kulama rugi hilang fit. Tidak, karena orang sudah juga ada. Pantasnya dia sudah, bentuknya punya yang fase. Nah, jangan takut itu bila itu rugi, nah diujinya itu rugi hilang fitnya urki itu orang miskin. Waduh, masbur gak istiqbal, urung diuji. Rasanya juga, orang cam melok. Piring pecah, lentak, tau raya. Istiqbal itu diuji, ya udah. Biasanya anak dijak di tibur, harus kita tabok. Bareng dia pembantu dari santri. Kan kuwasolah. Kalau kita ambut, tak dibantu. Itu jadi istiqbal. Jadi apa sampai soleh orang istiqbal? Orang rasanya ya. Waktu Pak, rasanya di santri, di candal. Orang rasanya diuji nanti. Anak sampean tiba tiba ada dhewe kan gak sebamu. Piring pecah dhewe kan. Jadi sapa ngarep otoriter perkara nyetri kok pembantu mecahno piring. Jajal wong Jawa ora katane di pembantu. Romanto pengen tak sapa zaman ngarep pemanen pecahno dhewe. Anak ditibakno. Saiki sing tibakno pembantu urusane. Ya Allah. Ketara kan Fir'aun umat kan. Ayo kita urus dulu tadi urus itu ora. Besar. Oh gitu ya. Ada gaya ada dosa suci, tahu di rubuh bilang fitnah. Pengiran ora bodoh, gawe ukuran langsung lama urdu, ukurane lama urdu niku. Kaya lam ya tadi di kumlam ram satu wong akeh kumisira kabeh. Wa yul kulan ora nang ibakno wong akeh ilaikum assalam alam yulku. Atap niku. Assalamu ing perdamaian walam yakubulan ora nyegah semua akeh iki. Waktu dulu mau ngalap sira kabeh mau ada waktu dulu mau kita itu kan merangi sira kabeh wangke sakit itu sakirane metuki sira kabeh ing wong akeh wae sesuai konteks iso kafir iso munafik iso macam-macam. Wong ngaji paling kali kinten jalan sing kula menawi kula wonten langsung. Wae kemungkinan kula ngantos rebu. Tapi sesuk mriki. Faquduhum waqtuluhum haitsu tatumbu baulaikum ja'alna lakum Paula itu dia mukul-mukul wong akeh, mesti marai fitnah itu. Itu jalan dari itu mungkin aku mari sira kabeh alih ngatas itu orang-orang yang ternyata lagi di fitnah jatuh sultanan yang kekuasaan mungkinan juga. Artinya kekuasaan memiliki burhanan bayinan zahiran ala qasdihi. Kalau mereka benar-benar lebih cenderung ke fitnah, berarti oleh perang. Ya sesuai levelnya tadi. Misalnya orang munafik setelah diuji lebih simpati sama orang kafir. Ternyata bila kafir berarti munafik ini jelas hukumnya kafir. Masalah maksiat gimana? Kawangannya seneng kiai, seneng fase. Ketika diuji, kecoba kok luwih milih fase ya ketara, berarti orang melok kelompok kiai kelompok. Kan ketara to Romanto. Sausé netral, bagi kiai gelem pacaran fase kelang. Tapi ketika diuji fitnah, bajune ketara. Ini kiai. Paham.